Timor-Leste no número 1 2023 kona-ba ita-boot simboliza katak kompromisu ne'e bele konkretiza durante tinan haat nia laran. Tanba ne'e maluk sira, ne'e prosesu ida, depois ita eleitu ita-boot sira iha dia 6 de dezembro 2025 ne'e. Dala ida tan, hakarak parabéns, parabéns, parabéns i obrigadu i saudasoens desportivas ba ita-boot sira hotu. Bom susesu ba ita-boot sira. Tanba ne'e, ha'u konvida señór Prezidente, señór Fábio, atu bele mai oin, atu entrega relatóriu mandatu 2021, 2025 nian. Obrigadu. Ida-ne'e ba saida maka'as ba señór Prezidente sesante, ne'ebé mak ofisialmente entrega relatóriu ba Prezidente eleitu. Obrigadu barak ba señór Prezidente membru. Tuir kedas mai, ho respeitu tomak, ami konvida señór Prezidente eleitu, señór Franco Xavier Amaral, atu hato'o hela ita-nia diskursu. Obrigadu, tempu. I antes de hato'o ha'u-nia diskursu, ida simples, maibé diskursu ida-ne'e akontese tinan haat ida, sira kleur uitoan. Laiha problema, espera katak bele pasiénsia ba bele agora. Ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia, Señór Ministru Juventude, Desportu, Arte i Kultura, Señór Nery Jacques Sarmento, i no mós Señór Diretór Jerál. Ha'u-nia respeitu ba Prezidente Komité Olímpiku Nasionál de Timor-Leste, ne'ebé mak reprezenta husi Sekretáriu Jerál. Ha'u-nia respeitu ba Señór Prezidente Asembleia Jerál, Señór Alexandre Borlelo. Ha'u-nia respeitu ba Prezidente Paralímpiku Nasionál de Timor-Leste. Ha'u-nia respeitu ba Señór Macário Sanches Floriano Sanches. Hanesan onoráriu ba Prezidente Konfederasaun Desportu Nasionál de Timor-Leste. Ha'u-nia respeitu ba parseria CAI, parseria CDTL nian, hosi Timor Telecom, BLST, média sira hotu, liuliu jornalista sira ne'ebé mak halo kobertura ba atividades tomada de posse ida-ne'e. I ha'u-nia respeitu ba, no hakru'uk ba señora, señór, señora sira, prezidente no sekretáriu jerál Federasaun Desportiva, ne'ebé mak hola prezensa ohin. Bem, hanesan ita-nia moto, antes de ita atu hakat ba halo intervensaun ruma, ita sei hato'o ita-nia saudasoens desportivas. Tuir ha'u. CDTL. Yes! Forsa, forsa, forsa. Ya, investimentu desportu promove sidadaun nia moris saudavel no lori prestasaun ho hamoris Timor-Leste iha mundu. Ba dahuluk, mai ita hotu agradese ba Aman Maromak, tanba bele haraik ona mai ita loron kmanek ida-ne'e, hodi ita halibur malu iha fatin serimónia solene períodu 2025, 2029. Permite ha'u hato'o uluk ha'u-nia Feliz Natal 2025. ita-boot sira hotu. Hein katak, ho tinan 2026 sei lori rahun di'ak ba ita hotu. Iha ita ida-idak nia servisu fatin, iha família, komunidade no nasaun. Motivu ida-ne'e, ohin halibur ita hamutuk iha serimónia tomada de posse. Ida-ne'e la'ós de'it tanba obrigasaun tuir estatutu, maibé mós nu'udar sinál fundamentál ida husi ita-nia esforsu komún, esforsu hamutuk, no esforsu kontínuu hodi promove desportu iha ita-nia sosiedade, povu no nasaun, i desportu Timor-Leste só bele la'o wainhira ita hotu bele halo liman ba malu, lolo liman ba malu, rona malu, servisu hamutuk no servisu profisionál iha organizasaun CDT. La'ós ema ida nian, maibé CDTL ba ita hotu. Desportu iha ba Timor hotu, desportu ba Timor-Leste, tanba ne'e laiha dalan atu ita servisu mesak-mesak. Maibé ita tenke servisu hamutuk. Tanba ne'e mak ami apresia iha tomada de posse ida-ne'e. Ne'e hatudu katak ita hamutuk, ita ida de'it, ita iha vizaun hanesan, hanoin hanesan ba dezenvolvimentu desportu Timor-Leste. Bem-vindo i obrigadu ba ita-boot sira hotu nia prezensa. Ita-nia lei nian, Konstituisaun Repúblika, artigu 6 ko'alia klaramente kona-ba objetivu sira Estadu nian. Husi objetivu 10 ne'ebé mak konsagra iha Konstituisaun, maka harii sosiedade ida ne'ebé hatuur iha justisa sosiál, hodi hakiak sidadaun sira-nia moris di'ak ba isin no ba ukun-an. Objetivu ida-ne'e reflete iha filozofia desportu nian ne'ebé mak hateten mens sana in corpore sana, mens sana in corpore sana. Katak isin ne'ebé mak saudavel, iha mós espíritu ne'ebé mak saudavel. Bahasa dehan, di dalam tubuh yang sehat terjadi jiwa yang sehat pula. Nune'e mós bainhira ko'alia kona-ba desportu ne'e iha ligasaun fundamentál ho juventude. Tanba desportu ne'e idéntiku ho formasaun foin-sa'e sira-nian. Artigu 19 husi Konstituisaun ko'alia kona-ba klosan sira. Estadu forte no fó brani ba klosan no feto-raan sira atu sira bele hako'ak metin unidade nasionál. Bele harii fali, toma no haburas nasaun ne'e. Estadu sei halo buat hotu-hotu ne'ebé mak bele atu tulun edukasaun, saúde, formasaun profisionál klosan sira liuhusi desportu. Sira-nia moris di'ak ba isin no klamar. No esforsu Estadu nian atu halo buat hotu, tulun edukasaun, saúde, formasaun profisionál ba klosan sira-nian mak esforsu ida-ne'e. Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál 2011 to'o 2000 katak Timor-Leste sei implementa planu estratéjiku ne'ebé mak sei promove desportu nu'udar dalan atu apoiu harii karakter no avansa ba valór sira ne'ebé kooperasaun servisu iha ekipa. Estadu rekoñese kbiit no desportu nian atu halibur ema hosi atividade sira iha baze, iha aldeia sira sei to'o eventu desportivus lokál sira, nasionál no internasionál sira. Estadu mós sei enkoraja, promove no apoiu komunidade no partisipasaun estudante sira iha atividade desportu liuhusi komunidade, eskola, klube sira no liuhusi eventu desportiva nasionál. Ho baze iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál mensionadu iha leten katak 10º governu konstitusionál konsege iha nia programa governasaun nian katak desportu mak parte krusiál ida hosi foin-sa'e sira-nia moris. Envolve sira iha relasaun sosiál barak liután, di'ak liután, no promove diálogu sira, toleránsia, étika, demokrasia, kompetisaun saudável nian. Desportu bele halibur ema no halo ida, enkuantu mós promove identidade nasionál ida ne'ebé mak forte. Tanba ne'e, kontinua. Deskulpa, nonu governu, décimo governo, nonu governu. Desportu entidade reabilita infraestrutura desportu ho harii instalasaun foun sira. Kompetisaun federasaun desportiva ne'ebé mak ho objetivu atu promove partisipasaun timoroan iha Ázia. Sua Exelénsia, señór Ministru, señór, señora sira mak ha'u hadomi no respeitu. Timor-Leste restaura nia independénsia ba tinan 25 nia laran. Desportu Timor-Leste ladún hetan atensaun másimu, tanba iha Maske nune'e, tuir Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, mak iha Konstituisaun, eleva Konstituisaun responsavel ba asuntu desportu no juventude nian, ne'ebé mak uluk ho nivel Sekretáriu Estadu Juventude Desportu, ha'u ita dehan SEJ. De'it, ho nivel, ho naran Ministru Juventude Desportu, Arte, Dezenvolvimentu Juventude i Desportu. Ita hotu akompaña, iha tinan rua nia laran, MZA halo ona esforsu balu hodi dezenvolve desportu iha Timor-Leste. Tanba ne'e, iha kompromisu no papél CDT nian hodi kontribui ba planeamentasaun programa governu tuir objetivu sira ne'ebé mak define ona iha Konstituisaun. Planu Estratéjiku Nasionál, Lei Baze Desportu no Polítika Nasionál Desportu Timor-Leste nian. Haktuir ba Lei Baze Desportu númeru barra 2010, 21 de movimentu desportu ida nia desportu ho dezempeñu. Nune'e iha mandatu tinan haat oin mai. Ha'u, ho ha'u-nia estudu tinan ida-ne'e. Mellora programa sira-ne'ebé halo tiha ona maibé seidauk hotu. Ka juventude desportu, arte no kultura, Komité Olímpiku Nasionál, CON, no apoiu husi profisionál desportu, atleta sira privadu, no organizasaun ne'ebé mak di'ak, ho servisu hamutuk profisionál no saudavel, sei garante katak sira ne'ebé mak trasa ona iha PEDN no programa governu nian bele Iha okaziaun ida-ne'e, ha'u konvida ita hotu, espesialmente ba federasaun desportiva sira, dirijente desportivu hotu, maibé ita hamutuk halo mudansa radikál ida ba dezenvolvimentu desportu iha Timor-Leste. Tempu to'o ona investe iha desportu, hodi promove sidadaun nia moris saudavel, no lori prestasaun hamoris Timor-Leste iha mundu internasionál. Atu remata diskursu ida-ne'e, ha'u hato'o ha'u-nia profundu agradesimentu ba apoiu husi parte hotu-hotu. Nune'e bele realiza Asembleia Jerál ho susesu to'o tomada de pose ohin. Ha'u-nia apresiasaun no profunda agradesimentu ba konfiansa tomak husi Asembleia Jerál 2025 ba ami hodi lidera CDT 2025 to'o 2026. Ikusliu, ha'u-nia apresiasaun no profunda agradesimentu namkari Florindo Sanches ho nia estrutura no funsionáriu tomak ne'ebé sura ho ita-boot sira-nia apoiu i Hamutuk ita bele. Saudações desportivas. Obrigadu. Dili, 9 de janeiro de 2026, Afrânio Xavier Natal. Obrigadu barak, señór Prezidente, nia diskursu naruk uitoan, dehan katak ho esperansa foun bele lori mudansa ba ita-nia rain. Ita basa liman dala ida tan ba señór Prezidente. Di'ak, tuir kedas mai, ho respeitu tomak, ami konvida señór Prezidente Komité Olímpiku Nasionál de Timor-Leste, ne'ebé mak reprezenta señór Vise, atu hato'o hela diskursu. Di'ak, obrigadu tempu. Kontinuasaun de bom ano ba ita hotu. Ha'u-nia respeitu ba Asisténsia Ministru Juventude, Desportu no Kultura, ba estrutura Komité Olímpiku, Prezidente CNTL, Prezidente sesante CNTL, Prezidente eleitu estrutura tomak, no mós ba Prezidente Federasaun sira ne'ebé agora marka prezensa. Uluk nanain, hakarak hato'o obrigadu barak ba Prezidente CDT sesante ne'ebé durante tinan haat servisu hamutuk ho Komité Olímpiku. I ba oin espera katak Prezidente estrutura Konfederasaun Desportu ne'ebé ke eleitu oin simu pose, ita bele servisu hamutuk ba dezenvolve desportu. Tempu ida-ne'e ita hatene katak órgaun másimu tolu ne'ebé ke agora daudaun iha kompetisaun ne'e mak iha Komité Olímpiku, CDTL, CPLTL, iha mós órgaun sira ne'ebé ke desportu nian, maibé iha kompetisaun iha órgaun tolu ke desportu. Agora ita ko'alia kona desportu, alvu ne'e mak sé, mak atleta sira. Mak ita ko'alia kona desportu, mak atleta sira kontinua nafatin hanesan ne'e. Estrutura foun CDTL nian, ita bele servisu hamutuk di'ak liután ba dezenvolve desportu ba oin. Tanba ita hatene katak iha tinan 2026 ne'e rasik iha Jogus Internasionál ne'e iha haat. Ida mak iha, ida iha Youth Olympic Games iha fulan Novembru, i depois iha ida tan Asia Indoor Martial Games iha Riyadh, Saudi Arabia. Depois ida tan Indoor Games, Asia Indoor Games, ne'ebé iha Jogus Internasionál haat, ne'ebé ke sei enfrenta iha 2026. Hanesan ha'u hatene katak importante ne'e mak prestasaun la iha, ita sampai ne'e loos ita bele ko'alia aas to'o ne'ebé, mas ita halo buat ida kuandu prestasaun la iha. Tanba ne'e mak ita hanoin katak iha períodu ida mai ne'e ita tenke servisu hamutuk, hamutuk governu, ita-nia organizasaun ita harii de'it hamutuk mai kraik, loos kraik sabe de'it. Se ita harii kraik ba leten, ema ne'ebé atu halo servisu desportu la iha. Ita harii organizasaun sira-ne'e tenke servisu hamutuk para oinsá ita atinje ita-nia meta, atinje ita-nia meta sira. Se harii atleta sira mak la iha prestasaun, ita sekarang organizasaun desportu ne'e mós, ema ita husi apoiu husi governu, husi Ministériu Juventude Desportu, Ministériu apoiu másimu para depois ita bele. Labele to'o iha eventu internasionál, ita la fó benefísiu, ita la fó benefísiu. Ha'u hanoin katak buat ida ne'ebé ita halo foin lalais, fó prioridade ba federasaun sira balu, ha'u hanoin katak importante tebes, balu fó ita fó importánsia, maibé kontinuasaun depois avaliasaun, depois SEA Games nian, ita haree katak tinan oin, tinan sira tuirmai iha SEA Games Malázia, agora tinan oin, tinan ida iha eventu internasionál haat. Ita hatene katak foin lalais ita iha SEA Games, ita ranking ita paling ikus liu. Maibé osan metan, itu ho osan tinan 25 ona. Konfederasaun Desportu, ou Komité Olímpiku ne'e, governu sira harii, organizasaun desportu rua harii, iha Timor-Leste, projetu ita pasa di Jogus Olímpikus ona. Ne'ebé ha'u hanoin dala ida tan, ha'u-nia parabéns ba estrutura eleitu, ba señór Afrânio no estrutura tomak. Bele iha, ita bele servisu hamutuk, hamutuk ho Ministériu Juventude Desportu, oinsá para atu haree prosesu dezenvolvimentu nasionál nian. Buat ne'ebé ke la di'ak, buat ne'ebé ke la di'ak, ha'u hanoin katak ita buka meius oinsá para ita di'ak iha 2026 nian ba oin. Ita bele tau konsiderasaun. Señór Prezidente Komité Olímpiku Nasionál de Timor-Leste nia diskursu. Tuirmai, ho respeitu tomak, ami konvida Exelénsia Señór Ministru. Obrigadu. Ha'u respeita ba Prezidente. Bom dia. Ha'u hanoin hamriik iha ne'e, mai iha ne'e, ita dehan katak la'ós buat foun. Tanba sai nasaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, ema hotu-hotu ne'ebé envolve iha atividade desportu, hotu-hotu mak ne'e. La iha mudansa, la iha mudansa, la iha ema foun. Maibé ko'alia agora. Entaun, ha'u atu kaer lia-fuan Afram nia moe.